Oh mein Gott, ist das Tupac, Alter? Ja, das ist Tupac. Tupac! Was? Ah, Der Ey, lebt noch. Bro, ich bin dein größter Fan. Seit wann lebst du, hä? Können wir ein Selfie machen, bitte? Natürlich. 5 Dollar. Warte. What up, what up? I'm here with Tupac, my brother. Yeah, What's gang up, shit, Dad? gang shit, Also gang live shit, on the gang. street, guys. Ey, Bruder, pass auf, der verlangt für jedes Motherfucking Foto Park on 200 the Dollar, street, ne? bitches. You know who's fucking with us? Is West Side, West Side's the best side. Fuck this bitch. Jedes Video Warte mal, 200 warst du Dollar, ne? Blood oder Crip? Keins von beiden, Bro. Achso. Ich wurde von den South Sides hops genommen. Guys, fuck Blood and Crips, this is Tupac, man. Yeah, man, and fuck Mobb Deep and fuck this shit. Zeit. What the fuck, man? Fuck What you Mobb doing, Deep, man? Fuck Puff Daddy, fuck that shit, Was ist denn fuck it. This the West Side, no? Zeit, yo. Kann ich ein Hä? Bild machen? Vom. Was machst du hier? Natürlich. Warte, ich muss ein Die Bild Polizei ist da schon. Ja, cool. Ich meine, Sensei. Sensei? Dios míos, hermano. Mit dem habe ich vorhin gesprochen. Ist das Sensei oder wie? Das ist wirklich Sensei, Bruder. Ey, Jungs, habt mal Respekt vor ihm. Warum steht ihr euch alle? Geht mal ein bisschen beiseite. Das ist Sensei, Mann. Jungs, bisschen Abstand bitte. That is Sensei, that's the West Side. Das sind die Himura. Das sind die Himuras, Jungs. Warum stellst du dich vor denen? Yo, fam. Glaub mir, du hast gleich einen Finger weniger. Wir sind niemand, wir sind nur Dann noch Geschäfte. eine Anzeige schreiben, weil dann kommen, ne? Barış Leider Manço. Notfall. Ja. Okay, schönen Tag. Was ist Boris Manso? Das ist irgend so ein Sänger, der sieht aus wie Barış Manço. Dreck und Gesembel. Barış Manço, Bruder. 俺は頑張るしかねえ。 Sensei. Arigato. Hör zu, Bruder. Wenn Stress ist, genau. Wenn Sind wir jetzt hier im du weißt. Hinterhof oder was? What's up, Instagram? I'm with my bro, Sensei. West Side, West Side. Oh, ich scheiße. Oh, I'm chilling with my brother Ach, Bruder, Sensei lass mal Himura. gehen, das ist zu viel He's Kinder. a motherfucker on the street. And you know, guys, don't fuck with Sensei. And don't fuck with me because I'm Pastor, man. I'm Pastor. It's my brother Sensei. Look. Hey Tony, der Typ Aber kommen Sie kurz zur Seite, ein Bild, bitte. Tony. Warum sind wir raus? Zum Fahrrad, kommen Sie Wir zum machen Fahrrad. weiter. Alle Mann. What's up, my homeboy? Sagen ihre fertigen So. Los, Oben. Good evening. Schauen Sie, das ist wohl Tupac. Kommen Sie, ein kleines Bild. West Side is the best side, man. Gang shit, you know what I mean, homeboy? I'm back. Kommen Sie, kommen Sie. Zum Fahrrad. Vor dem Fahrrad. Ich mache ein süßes Bild. Genau, so. Eine Sekunde. So. Tupac im Schau, kommen Sie auf meine rechte Seite. Kennst du mich noch? Kommen Sie, da gibt's doch bestimmt geilere Gangzeichen. Kommen Sie schon. What's up, motherfucker? What's up? Ey, Mario, lass mal zu Dings. Lass mal ein bisschen die Stadt abchecken, Bro. Ich muss erst ein Bild mit Tupac machen. Mario. Stellen Sie sich neben mir, Sie stellen sich hinter mir. Wie soll ich Sie denn fotografieren? Kommen Sie auf meine andere Seite, bitte auf die andere. Ja, genau. Jawohl, und jetzt machen Sie Ihren kurzen Gangzeichen. Oh, It's the West Side. Okay. Und? Warte, kann ich kein Bild machen? Machen Sie schon, sonst bekomme ich Stress wegen den Gang Signs. Was soll das wohl mit den Cops, Mann? Ja, Bruder, du meinst das Messer und so dies, das an. Ja, Bruder, warum gehst du direkt snitchen? Was soll ich denn machen? Du wolltest mich mit einem Messer umbringen. Danke, Ach, wusste ich gar nicht. Ach so, Alles wusste ich nicht. Alles gut, ich kenne dich auch. Tupac lebt! Tupac lebt! I'm back on the West Side. Hey, du, Meinst du mich? Hast du etwas zu rauchen hier vielleicht? So einen kleinen Joint oder so. Komm, ich sag dir ehrlich, ich hab Papier dabei, ich hab Tipps, aber ich hab keinen Ganja.